ito pa, be. Kaya ito, be. Ha? Yung blue na yung mine? Bukto na yung mine pa? Bukto na pa? Napag-iit na na? Jumboy. Wala ko hangin. Wah, dagan na be. Be, dagan na be. Ah. Be. Le! Gising ka, be. Dagan na. Hala, kanino ga? Oh, dalang ako. Dagan na. Ako binangayo. No, mani pangayaw ko. Samok yun. Oh, dagan mo na. Oh, dagan mo ni. Mata na sila. Awa. Look, da. Look that. Hello guys. Racing ito. Oh. Ano ba? Na video ba ka? Subot. Bila. No. Kita wag ka na kuma. Ay, sabi lang yung balik, papal-balik. Saglit sa akin. Hoy, nana mo sa video on. Kita ko lang. Guys, this is a fast one. But that one is really hot. It might blow their mind. Okay. Uy, maangang naman ito yan. Ito, maangang. Ayos. Bigas ingat pa. Kahugos. Oh, sinupugod. Ay, uy. Dinapulan ko. Guys, this is not my chance to do this. Yan na, English dia, English. Guys, Oh, just try this and just don't eat spicy food. Just eat healthy food. racing ni po. Pagkaunla yun. Ah, bahala ka dia. Let me see. Let me see. Ay, kuya. Oh. Kaya bilang usa. 1, 2, 3, go! Bumba ng bumba!